Country people o, everywhere don marama. Make una come see wetin person dey do person o. E don happen again, e don set. Hey, hey, hey. Wetin I dey hear like this? My country people, na this one I dey call am say, Oturugbeke. Make una come see wetin person dey do person o. Hey, Yul Edochie, e don begin dey call Sarah Martins. Say make Sarah Martins show, my people. Sarah Martins don begin dey talk her own o. Say nobody go fit close her mouth. Say they never born that person wey wan come close her mouth. Make she no talk wetin dey sup. My people, now I come say, Sarah Martins, wetin dey sup now? Wetin dey sup, Otokwano? Hey, area don dey red like this for the area side, my people o. Make una sit down, make I give una the update as e just take sele. It is not a small something o. I dey hear am now say no, I must carry am come give my ogbonge and amazing people. Make una come hear wetin I don hear. Kasala don burst like this for the area side. Sarah Martins, una know say Sarah Martins don tell Judy Austin say, like this, like this, me and you wan put leg for one trouser, and e go set for the two of us. Like this, like this, you no go fit go free. Since you don come media, you come lie to Yul Edochie say na me go talk am say e pikin get Down syndrome. My people o, na im make am wey e be say na that one na be wetin Judy Austin tell you. Say na Sarah dey carry every of their koko dey go dey tell people say pikin get as e take dey. Now Sarah come tell Judy Austin say im go make sure say im let the whole world know you and how you take go do you this thing wey you do am. I go make sure say I go go lose am for the barber place. My people, they say area dey hot like this. Like this now, kasala don burst. People dey wonder say what is happening. People wey just newly pack come here. Wetin dem see wey be say dem come dey give their self woto woto. Judy Austin dey shout say you no go fit try am. You cannot do me like that. Why would you do me after everything? It will not happen. And so Judy Austin dey tell Yul o. E say e no go happen. Yul tell am say make e dey watch am say e go set. My country people, na so Yul carry phone. Anyways, before I will continue with this gist, I wan welcome my people first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs Official. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg hit the subscribe button, turn on notification o, so una go dey notified anytime I drop a new update. Na una go first grab am. I want to say a very big thank you to all my subscribers, to my returning subscribers, I appreciate una. To my own members, Eweleke, thank you so much for always joining my membership. Abeg, make una dey help me dey share my video woto woto as e dey hot. Area don red like this for the area side o. Hey, hey, hey. Judy Austin no go believe e eye again. I talk am say anything wey you take measure for your own fellow human being, na im God take dey measure for you. That is the reason why we dey tell people say, be careful of what you applaud, because that thing wey you dey support, God go bring am for you, make you test am as e dey be. If e dey sweet, you go enjoy am. That is why you see me so, I dey support something wey dey good, so that make the good thing dey come to me too, no be bad thing. My ogbonge people o, Yul carry phone, e call Sarah. Say, Sarah, abeg, he wan talk to you important thing. Say make Sarah come, make dem talk. Say im dey invite Sarah, dey come meet am for Abuja. Say Sarah need to come. Say a lot is going on. Say he no understand. He need Sarah. Make Sarah come over. Hey, hey, hey. My people o, the response wey Sarah come give Yul, na that one na e come be like wetin come make me dey like this. I come say no, I go carry am come give una. Make una come see say enemies don begin dey give their self gbas gbos like say tomorrow no dey. Now I come say, by the way sef, wetin Yul Edochie wan go tell Sarah? Sarah come tell Yul say wetin he wan come tell am, wetin he wan use him take do, say he no get any business with them. If Yul ever get anything wey he wan do, make he go do am, but make he no call am into it. He no wan get any business to do with Yul Edochie. Say no way, no way. If na that one na dey take come, say he no go fit marama. He say e no go work. My ogbonge people, no be small thing o. Yul say he wan talk to Sarah. Say make Sarah no fear, make Sarah dey come. Na im Sarah come dey tell Yul say, if na plan work, you see this one, e no go work. Say e can never work. Say he know say you and Juju Austin, na una don plan this thing. You wan make e come? Hey, say lala o. Say e no go fit come. Na him Yul come tell am say no, no be that one be wetin he wan tell am. He wan make e come over. Say wetin he wan go do for May Edochie mansion. Make e no go. Make e come meet am, na him make dem discuss. Say a lot. He need to tell Sarah a lot of things wey be say him dey experience, like, right now. He no dey feel himself, like, he no dey feel good with himself. Say so many things don go wrong. Say like this, this your friend. Na Sarah tell am say no, abeg. You see am say Judy Austin say I no be him friend. Abeg, I am not her friend. Na there o, na him Yul come dey tell am say no be him write am. I hope say you know say na Judy Austin na him write am for my platform. Na him Sarah say he know say na Judy Austin na him write that thing. Na him Yul say no be him write am, but abeg, if e dey possible, make you come around tomorrow. I want make you come. No worry for the flight ticket. Na me go pay. Na him Sarah tell am say, my brother, with the issue going on, he no wan get any business to do with anything wey concern you or Judy Austin. He wan go, make him go confess everything to May. He wan go tell May. Na Yul say no, make Sarah no go meet May o. Wetin he wan go tell May? Na Sarah say he no fit explain anything right now until when he don finish with him baba, when he go see the baba wey he wan go see concerning Judy Austin. That time, na him go fit talk to you. Say you like this now, you no go fit understand. Even if I try to want to explain am to you, you no go fit understand. Don't worry. By the time I don go tell Baba finish, you go come understand. My country people o, no be small thing dey go on like this o. Sarah dey tell Yul say he no go fit come. Yul say make he no go meet May for mansion. My people, I come say, wetin be the thing wey Yul say he wan tell Sarah? And Yul dey tell Sarah say, make Sarah no go mansion. Make Sarah no go meet May. Say anything wey Sarah know say he wan do, make e come. Say he get also wetin he wan tell am. Sarah now dey tell Yul say he no fit come meet Yul for Abuja. Say he no trust Yul Edochie, he no trust Judy Austin. He know say this one wey Yul don dey tell am say make she come around, something don sell, something don happen. But that one no concern her. She no wan get business. She no wan get anything to do with wetin Yul Edochie dey do with Judy Austin. Say only wetin concern her be say that person wey he wan go see, he must go see am. He wan first of all go meet May, make him tell May everything. Then make him confess everything to May finish. Then from there, he go go see him baba. Say he don already contact am, he don tell am everything wey dey go on. Na Yul say no, make Sarah come now, make he come meet am for Abuja. Everything wey he want, say he go pay for everything. Na then na Sarah for come tell Yul say no way, he no dey come see Yul, and he want to make sure say every of the thing wey he know pertaining Judy Austin, Yul and all of them, say he don come now to make sure say he explain everything to May. Even he sef say May say he no want make him come him house, make am just call anywhere, make him go, make him tell May everything. Even if May no want make him come the mansion, make May just tell am where dem go for see. Him go explain everything, all the details, give May, make May for dey very careful. He wan tell May how they take do something, how Judy Austin take plan everything. Wetin Judy Austin do to May, say him go explain everything. Na so Sarah come tell Yul say, abeg o, he no get business. He no dey come meet you for Abuja. Thank you. Na so Sarah take end the call. My people, my people, a lot don dey happen o. Tori don marama. Na so Judy Austin take, na so Sarah take cut the call. Say Judy Austin and Yul, they dey give their self woto woto. No be small thing dey go on o. Na come say abi the otumokpo, e don dey lose. Say weleke, they have not started. The one wey go happen, if they go come media, if they go do am for media, we go see am. All of us go see am. Our eyes go reach am. So shall it be. Thanks for watching. I am Patience Blogs Official. Like and share this video. Una bye bye yo.